Nirtangan ti Baguio City ti smoke emission testing karag iti public utility vehicle gaputa iti kaudyan a datos adu a parapubliko a jeep ti bagsak iti random roadside smoke emission tests. Sigun iti City Environment and Parks Management Office Environmental Management Division, manipot iti 378 a lugan, 206 ti napaay, bayt a 172 ti pinmasa. Manipot iti nasawa bilang 72 ti public utility jeepneys, 68 ti private vehicles, 41 ti taxi, bayt a maysa ti bus. Iti napalamas atawan 1,195 ti na-test. Manipot iti daytoy a bilang 675 ti napaay ken 520 ti nakapasa. May saysayang ka ti smoke emission test kadagiti saan a naipakaammo a lugar. Dua lang agundaway ti mayted kadagiti lugan na may pasidong iti testing ken numapaay da iti may kadua a test. Masapol ngagbayad da iti testing fee. May paay ti certification of voluntary testing para kadagiti nakapasa nga masapol nga imintinirda dagiti lugan da. Pitong aldaw tinipaay apawayway kadagiti saan a nakapasa tapno agpa-tune up na ken ipatirimaan da ti lugan da tapno saan a mangipugso iti napuskol nga asok a delikado iti aglawlaw. Tapno masuportaran ti kampanya kontra kadagiti smoke belchers. Imparagip ti CEPMO kadagiti opisyal ti barangay at tumulong da baban iti panangi flag down kadagiti lugan a lumabas iti masakupan da nga adan iti napuskol nga asok.